Capitulum primum, pensum A. Nilus fluius est. Nilus et Renus flui sunt. Creta insula est. Creta et Rodus insulae sunt. Brundisium oppidunst. Brundisium et Tusculum oppida sunt. Renus fluius magnus est. Tiberis est fluius parvus. Renus et Danuvius non flui parvi, sed flui magni sunt. Sardinia insula magna est. Melita insula parva est. Sardinia et Sicilia non insulae parvae, sed insulae magnae sunt. Brundisium non oppidum parvum, sed oppidum magnust. Tusculum et Delphi non oppida magna, sed oppida parva sunt. Creta insula graeca est. Lesbos et Chios et Naxus sunt insulae graecae. In Graecia multa insulae sunt. In Gallia sunt multi flui. In Italia multa oppida sunt. In Arabia sunt pauci flui et pauca oppida. A et B litterae latinae sunt. Quae quoque littera latina est? Multi et pauci vocabula latina sunt. Ubi quoque vocabulum latinust? Unus et duo numeri Romani sunt. Tres quoque numerus Romanus est?